Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Didoakan semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa membimbing kita ke jalan yang diridhoinya. Amin. Muslimin, muslimat, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah lagi sekali kita dapat bersua bagi menyambung kajian kita akan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis-hadis yang berkaitan dengan masawiul akhlak. Budi pekerti yang buruk. Akhlak yang tercela. Sifat-sifat madhmumah yang wajib dijauhi oleh setiap muslim. Mudah-mudahan dengan mengetahui akan betapa beratnya ancaman yang Nabi berikan kepada mereka yang mempunyai sifat yang madhmumah, akhlak yang buruk, memberikan kesadaran, keinsafan, seterusnya berusaha bersungguh-sungguh meninggalkan sifat-sifat madhmumah tersebut, digantinya dengan sifat yang mahmudah. Meninggalkan budi pekerti yang tercela, berhias diri dengan akhlak yang mulia. InsyaAllah setiap seorang daripada kita belum terlambat. Kerana jika peluang dan kesempatan yang Allah berikan pada kita hari ini
Walaupun tentu kita tidak mengetahui dengan pasti berapa lama lagi, kita abaikan dan kita sia-siakan. Kita tidak menafaatkan untuk kita bersungguh-sungguh bertakhalli, mengosongkan, membebaskan diri kita, menanggalkan sifat-sifat yang madmumah dari diri kita, untuk seterusnya kita bertahalli, berhias diri dengan sifat-sifat yang mahmudah, kerugian yang amat dahsyat yang menunggu kita di akhirat. Saya hanya ingin mengingatkan diri saya sendiri, mas sekalian. Saya kata begitu kerana semua kita pasti sudah tahu, mengerti, paham betul tentang hadis muflis yang Nabi sampaikan. Muflis di akhirat. Dia muflis di akhirat bukan kerana tidak beribadah. Tidak. Muflis di akhirat bukan kerana ibadah ritualnya tak betul. Juga tidak. Muflis bukan kerana ibadah ritualnya ditolak. Tidak. Amal ibadahnya banyak, betul semua, diterima, ganjaran banyak, bla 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 bla. Dia pun mungkin sudah mulai berkira ingin masuk surga. Memandangkan pahala yang dibawanya sangat banyak. Wa'iyadzubillah, rupa-rupanya terhalang, tersangkut. Ramai yang menuntut bela saat itu. Orang yang teraniaya, yang jadi mangsanya, yang masa jadi mangsa celaannya, yang jadi mangsa penipuannya, yang jadi mangsa pukulan, rampasan haknya, macam-macam lah. Dalam arti kata, ramai orang yang teraniaya menuntut bela. Saat itu dinar tidak ada, dirham tidak ada. Yang ada hanya hasanat, kebaikan, dan sayyiat, keburukan. Yang ada hanya pahala, menjadi bekalan masuk surga. Yang ada hanya dosa yang menjadi asbab utama terhumban dalam neraka. Bagaimana cara Allah mengadili? Semua sudah tahu. Kebaikan orang yang banyak pahala tadi diambil oleh Allah bagi menebus kesalahan dilakukan oleh orang lain karena buruk akhlaknya. Mencela, mencerca, menghina, merampas. Itu kan akhlak yang buruk. Sikit-sikit pahalanya diambil, diberikan pada orang yang menuntut bela. Hatta idza faniyat hasanatuhu, sehingga apabila kebaikannya dah habis, sementara orang yang jadi mangsa keburukan akhlaknya masih ramai, ukhidha min khotoyahum, kesalahan, keburukan orang yang menjadi bangsa itu diambil oleh Allah, furika alaihi, lalu dicampak kepada orang ini, orang yang pada mulanya banyak pahala ini, yang sudah boleh berkira masuk surga ini. Pahala habis, kebaikannya licin, sementara dosanya pula ditambah.
bertambah. Apa nasib orang ini? Tsumma turiha finnar. Dihumban dalam neraka. Itulah pentingnya berakhlak mulia. Bagaimana tak dahsyat? Orang yang kuat ibadah, ibadahnya betul. Ya, pasti ikhlas ibadahnya, ikut sunnah Nabi. Kalau tidak ikhlas, tak ikut sunnah Nabi, takkan Allah terima. Ada pahala banyak. Nabi kata, bawa pahala banyak di akhirat. Maknanya ibadahnya betul. Dan tanda aras betulnya amalan ibadah itu diukur dengan dua ini. Ikhlas dan ittiba'ur rasul. Ikhlas sudah, ittiba'ur rasul sudah. Cukupkah hanya itu? Rupanya belum. Macam mana aspek akhlaknya? Satu aspek itu boleh dijadikan, boleh dikatakanlah penentu. Amal yang baik, amal yang diterima oleh Allah pada mulanya, terus diterima oleh Allah, atau amal yang baik itu justru hanya menjadi tebusan, bekalan untuk menebus masawi'ul akhlak yang pernah ia lakukan di dunia. Wa'iyadzubillah. Begitulah pentingnya akhlak. Budi pekerti. Sebab itu, seperti mana yang selalu saya sebutkan, bab budi pekerti, bab akhlak bukan benda kecil. Dia mempunyai makanah yang sangat agung dalam agama kita. Sangat agung. Sekarang ini, jamaah sekalian, Allahu Akbar. Orang begitu mudah melanggar makarimul akhlak. Mengumpat, mencerca, memfitnah, menjatuhkan nama baik orang, mencari-cari kesalahan orang, mempermalukan. Ini macam perbuatan biasa. Macam sunnah hidup. Na'udzubillah. Mari kita kaji dan kita jadikan peringatan. Sebab jangan-jangan hadis-hadis yang telah pelajari, yang sudah kita pelajari ini sebenarnya menempelak muka kita. Mengingatkan terus pada kita. Karena dalam diri kita, mungkin masih ada. Apa yang disebut oleh Nabi, yang dijadikan amanah oleh Nabi. Sebelum kita jadikan hadis-hadis ini peringatan pada orang lain, cobalah kita berusaha untuk menjadikan sabda Nabi ini teguran pada kita. Kita rasakan, jangan-jangan diri saya ini orang pertama yang ditegur ini. Ini saya. Walaupun orang lain pun kena juga. Jangan sebaliknya, jumpa hadis, jumpa ayat untuk orang lain. Jumpa hadis kepada orang lain. Pernah jamaah dengar? Ayatnya betul, dibaca oleh A, dibaca oleh B. Bacanya sama karena A dan B ini saling tidak menyukai antara satu yang lain. Walaupun sesama Muslim, dalilnya sama. Coba. A, Muslim tak suka B, B, Muslim tak suka A, saling ingin menjatuhkan. Apa dalil yang dibaca oleh A? Ingat tuan-tuan, Allah berfirman dalam Al-Quran, wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin. Mereka buat tipu daya. Tidak menipu kita. Dan Allah membatalkan tipu daya mereka. Dan Allah itu sebaik-baik makir. Itu kata A. Ditujukan, ya dimaksudkan mereka itu B.
B pula di lain kesempatan baca ayat yang sama. Saudara-saudaraku, ingat firman Allah, jangan gentar. Wa makaru wa makarallah wal qamar. Saya tidak menyalahkan ayatnya, karena ayat pasti betul. Kita tidak akan menyalahkan hadisnya. Hadis Nabi yang sahih pasti betul. Tapi coba, betulkah kita, layakkah kita, ikhlaskah kita mengutip ayat untuk membenarkan perbuatan kita terhadap sesama muslim? Ini masalahnya. Betulkah sikap yang menggunakan ayat atau hadis untuk membenarkan, untuk justify perbuatannya yang dilarang oleh agama kepada B? Demikian juga wajarkah, betulkah sikap B yang menggunakan ayat Allah dan hadis Nabi untuk membenarkan, untuk justify perbuatannya yang salah menurut agama terhadap saudara muslimnya bernama E. Kalau inilah yang perlu, cara berpikir seperti ini yang berlaku. Kenapa ya? Sering berlaku. Ya, mungkin orang awam hanya geleng-geleng kepala. Orang seperti kita hanya geleng-geleng kepala. Semana ya? Apa jadi dengan umat ini? Ya, kata orang-orang tua yang soleh yang ya itulah dunia dah dekat kiamat. Dunia ini sudah nyanyuk. Ibarat orang sudah nyanyuk, jadi berfikir pun dunia pun sudah nyanyuk. Sebab itu selalu saya katakan, saya ingatkan di sini, setiap kali kita nak mengkaji Al-Quran, mengkaji hadis Nabi, niatkan seikhlas mungkin. Ikhlaskan niat betul-betul tanpa ada kepentingan. Kepentingan diri, kepentingan kumpulan, kepentingan kelompok. Semata-mata lillahi ta'ala. Itu penting sekali. Tanpa keikhlasan niat setiap kali baca Quran, itu tadilah. Kalau jumpa ayat untuk orang lain. Bukan untuk diri. Kalau jumpa hadis untuk orang lain. Dan orang lain itu, Masya Allah, saudara muslimnya. Nanti orang lain yang kita, dia pun jumpa ayat itu untuk kita juga. Subhanallah. Mudah-mudahan kita dijaga oleh Allah. Hidup terlalu singkat, apalagi yang baki kita tidak tahu. Kalau sikap seperti ini tidak segera kita betulkan dengan penuh keikhlasan kesadaran. Ya, wallahu alam. Kita mohon ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sekalian, kita teruskan kajian hadis kita. Kalau tidak salah, hari ini kita akan hadis berikutnya, yakni hadis yang ke-1538. Ya. Dalam buku itu hadis yang ke-1538. Hadis daripada Anas. Ya. Kalau dalam kitab Subulus Salam, hadis yang ke-1424. 1424. Dalam Subulus Salam. Tetaplah kita pelajari. Hadis sebelumnya, jadi hadis yang ke-1537 daripada Ibnu Abbas, itu kita telah jelaskan, telah kita pelajari sama ketika kita pelajari hadis yang ke-1533. La yadkhulul jannata qattat. Itu hadis yang ke-1533. Masa kita pelajari hadis itu, dahulu kita juga pelajari sama hadis yang ke-1537. Man tasamma'a hadisa qaumin wa hum law karihun subba fi udunahil unab. Al-anq yaumal qiyamah. Jadi itu kita lepasi.
Terus saja pada hadis yang selepasnya. 1, 5, 3, 7. An Anas bin Malik radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuba liman saghalahu aibuhu an uyubin nas. Itu ya, hadis itu yang saya masukkan. Tuba liman saghalahu aibuhu an uyubin nas. Yang maksudnya, tuba ini jamaah sekalian, begini ya, saya beritahukan. Tuba ini daripada kalimat toyib. Toyib. Toyib itu kalau dalam kata orang Arab lah, kita bukan orang Arab. Kata orang Arab, isim sifat musyabihat. Daripada toba. Berarti ibu maknanya baik. So toyib maknanya kan yang baik. Rajulun toyib, orang yang baik. Rajulun toyib. Isim tafdil. Isim tafdil daripada toyib itu kan atyab. Betul? Kabir akbar. Sogir asghar. Hasanun ahsan. Jadi toyib atyab. Kalau toyib itu yang baik, atyab yang paling baik. Untuk mudzakkar. Yang untuk muannasnya tuba. Jadi tuba itu isim tafdil untuk muannas. Macam ahsan husna. Fu'la dunya kubro. Tuba. Itu dari segi bahasa. Jadi tuba. Itu maknanya yang terbaik atau yang sangat baik. Begitu. Yang terbaik atau yang sangat baik. Tetapi penggunaannya ya, di dalam bahasa Arab, dalam Al-Quran, bahkan tuba itu yakni merujuk kepada surga, keberuntungan. Masuk surga dengan menikmati segala nikmatnya. Tuba. Terjemahan Melayunya, sebenarnya kita tahu, ya cukuplah berbahagia. Berbahagialah, beruntunglah. Tapi, kalau dalam Al-Quran, contohnya dalam Al-Quran, surah Ar-Ra'du ayat 29. Ar-Ra'du 29. Allah subhanahu wa ta'ala, walladzina amanu wa amilus solihat apa? Tuba lahum wa husnu ma'ab. Alladzina amanu, orang beriman, wa amilus solihat, dan mereka beramal soleh, apa ganjarannya? Tuba lahum. Kalau berbagilah, tak berbagilah bagi mereka. Nah, tuba disitulah ulama-ulama tafsir mempunyai beberapa pandangan. Ada yang katakan tuba, contohnya farakhun lahum wa qurratu a'yun. Tuba itu adalah satu kegembiraan, sesuatu yang membahagiakan hati, qurratu a'in. Itu makna tuba, kata Ibnu Abbas. Kata Ikrimah, tuba maknanya ni'mama lahum. Mereka akan mendapatkan ganjaran rezeki yang paling baik. Tentulah di akhirat. Yang pasti di dunia demikian juga. Qatadah memahami sederhana, tuba husna lah. Yang terbaik bagi mereka. Apa yang terbaik? Umur terbaik, rezeki terbaik,
jiwa terbaik, semuanya terbaik. Apa saja yang Allah berikan buat mereka, semuanya terbaik. Ya, tuba itu sifat kepada sesuatu. Kepada sesuatu. Tuba. Sehingga apa? Maknanya sangat luas. Nah, di dalam ayat ini, di dalam hadis ini, jemaah sekalian, Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, tuba, berbahagia pun boleh, kebaikan, dapat kebaikan yang terbaik, apa saja. Jika nasib-nasib terbaik, jika rezeki-rezeki terbaik, jika keluarga-keluarga terbaik, jika jiwa-jiwa terbaik, Allah sediakan buat siapa? Liman, bagi siapa yang saghalahu, telah menyibukkan ia akannya, orang, aibuhu, oleh aib dirinya sendiri. Tuba bagi orang yang aibnya sendiri menyebabkan ia sibuk sehingga tak an uyubinas, sehingga tak ada masa sesaat pun untuk melihat, apalagi mencari-cari aib orang lain. Dalam hadis ini, jemaah sekalian, ialah hadis ini sebetulnya jemaah sekalian, ya ulama berbeza pendapat dalam penilaiannya. Di dalam kitab Subulus Salam ini, di Bulughul Maram maksud saya, dikarang oleh Hajar Al-Asqalani ini, di situ sanadnya hasan. Diriwayatkan oleh Imam Al-Bazzar dengan sanad yang hasan. Hasan itu baiklah. Tapi Imam Al-Iraqi menilai hadis ini isnaduhu dhaif. Dhaif. Sebenarnya hadis ini adalah sebagian daripada hadis marfu' yang juga diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani dalam kitab Al-Mu'jam Al-Kabir. Baihaqi juga meriwayatkan dalam kitabnya Syu'abul Iman. Imam Al-Haythami juga meriwayatkan hadis ini dalam kitabnya Al-Zawaid. Dan Al-Bazzar, contohnya yang dikutip oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam hadis yang kita pelajari ini daripada Anas bin Malik marfu, sebab isnadnya hasan sampai kepada Nabi. Hanya Imam Al-Iraqi menilai sanadnya dhaif. Al-Hafiz Az-Zahabi dalam kitabnya Syiarul A'lamin Nubala, komentar beliau, hadza hadisun wahiyul isnad. Tengok. Hadza hadisun, ini hadis yang wahyul isnad. Ya, sanadnya lemah lah, tak kuat lah. Tidak kuat. Tak apalah, itu perbincangan di kalangan ulama hadis. Ada yang menganggap hasan, marfu' dan hasan, ada yang menganggap lemah. Tetapi tingkat kelemahannya tidaklah terlalu parah sehingga ramai ulama yang menerima hadis seperti ini. Apatah lagi ia berkaitan dengan akhlak. Ya, itu segi pengetahuan saudara hadis. Baik, saya sampaikan secara umum dahulu. Di dalam hadis ini jamaah sekalian, secara umum, Nabi SAW, ya tentunya hal ini Allah lah. Allah Subhanahu Wa Taala memberi jaminan kepada hambanya melalui Nabi. Jaminan itu berupa tuba. Tuba itu mana? Yang terbaik dari harfiahnya. Apa yang terbaik? Kalau ganjaran pun ganjaran terbaik. Jika nasib pun nasib terbaik. Rezeki pun rezeki terbaik. Ilmu pun ilmu terbaik. Kedua semualah.
Sya'tubah itu sifat. Fu'la. Nah, kalau mudzakarkan apa namanya tadi? Af'al, ini fu'la. Macam ad-dunya lah. Artian sifat apa namanya nih? Manas. Manas. Kepada siapa? Bagi orang yang menyibukkan dirinya dengan aibnya. Aibnya menyibukkan dirinya sehingga tidak ada masa untuk melihat atau lebih-lebih mencari-cari kesalahan orang. Ini bermakna kita ambil berat. Kita sentiasa cakna, sentiasa prihatin, sentiasa berusaha untuk muhasabah diri, mencari kelemahan, mencari cacat celah diri sendiri. Ini perintah agama. Disuruh. Ini perintah agama, disuruh. Cari kesalahan kamu. Sementara mencari-cari kesalahan orang, apalagi mendadakannya, ini larangan agama. Mesti ditinggalkan. Kesimpulannya, menyibukkan diri, mencari-cari kesalahan diri, kekurangan diri, itu adalah sifat yang mahmudah. Akhlak yang mulia. Sementara mencari-cari kesalahan orang, apalagi nanti akan dihibahkannya, yang tujuannya mencari kesalahan orang, menghibah itu sebenarnya ingin memberi misi pada orang lain yang dirinya lebih baik daripada orang itu. Gitu. Tapi caranya gimana? Ya menjatuhkan orang lain lah. Itu sifat yang tercela. Sifatun madmumah, akhlak yang keji. Ya, akhlak yang keji. Ini kesimpulan secara umum. Sebetulnya kalaupun katalah hadis ini dinilai dhaif oleh setengah ulama tadi, Imam Iraqi, Madhabi kata dia lemah, dan kalaupun katalah kita tidak menerimanya karena lemah, ayat Quran sebenarnya sudah ada. Sebab itu maknanya itu boleh diterima karena sesuai dengan ayat Quran. Dalam Al-Quran, surah Al-Hujurat ayat 12, surah Al-Hujurat ayat 12, panjang ayatnya. Di dalam surah Al-Hujurat ayat 12 itu ada larangan Allah. Satu di larangan Allah, wala tajassasu. Saya ulangi. Al-Hujurat 12 itu menyandaraikan beberapa larangan Allah. Salah satu pada larangan Allah yang Allah sebutkan dalam Al-Hujurat 12 itu, wala tajassasu. Rujuk Al-Qur'annya, pasti jumpa. Apa makna wala tajassasu? Dan janganlah kamu bertajassus. Tajassus. Orang Arab kata jasusun. Jasus itu mata-mata gelap. Spy. Jasus itu spy, mata-mata gelap. Ya apa tidaknya malam hari pakai Ray-Ban. Jadi wala tajassasu. Nah, kalau jasus itu spy, jadi jangan kamu spy. Jangan kamu nyepay. Spying itu tak boleh. Jangan kamu mencari-cari keburukan orang. Itu mana wala tajassasu. Itu saya kata tadi, kalaupun katakanlah kita memilih pendapat, begitu pendapat Imam Al-Iraqi, Imam Adz-Dzahabi, yang menilai hadis ini lemah. Sehingga kita katalah tak nak menerimanya. Walaupun Imam Al-Bazzar, ya, yang dinyatakan tadi Imam Al-Bazzar, Imam Tabrani, Imam Baihaqi, Imam Itsami, mereka hadis dan syaratnya hasan. Quran sudah cerita. Al-Hujurat 12 itu, jangan kamu tajassus, jangan kamu mencari-cari kesalahan orang.
Sehingga hadis yang seperti itu boleh diterima kerana ia sesuai dengan Al-Quran. Begitulah. Ya. Wala tajassus. Haram tu. Memata-matai orang. Mencari-cari kesalahan orang. Wala tabi' ba'dukum aurata ba'din. Tajassus, janganlah sebagian kamu coba mengekor. Bahasanya mengekori ya. Ekor itu kan belakang. Mengikuti lah. Janganlah sebagian kamu mengekori aib orang lain. Orang itu kejar-kejar untuk dicari-cari kesalahannya. Jangan. Walayab as'an saro'ilihi. Kamu jangan mencari-cari keburukan dia. Yabtagi bidzalika dhuhur ala uyubihi. Yang biasanya dari segi psikologi, orang yang suka mencari-cari keaib orang lain dan berdakanya itu haknya yakni salah satu usaha orang itu, salah satu upaya orang itu untuk menutupi aib diri sendiri. Atau dalam bahasa kasarnya, jika ia berjaya memberikan aib orang lain, lalu diberikan beritahu kepada orang lain, sebenarnya ada niat yang terpendamnya, agar orang lain melihat dirinya lebih baik daripada orang itu. Menjadi orang yang baik, dinilai baik oleh masyarakat, itu disuruh oleh agama. Saya ulangi. Menjadi orang baik, dipandang baik, dianggap baik oleh masyarakat itu disuruh oleh agama. Tapi jika cara kita untuk dilihat baik oleh masyarakat, oleh orang lain, yang itu baik, dengan cara memburuk-burukan orang lain, itu tercela. Karena itu salah satu upaya yang tersembunyi yang dilakukan oleh orang untuk menutup aib sendiri. Bahasa mudah lah, analoginya lah. Kita berjualan. Orang sebelah pun berjualan. Yang dijual benda yang sama. Boleh je makan tawarkan. Rayu pada pelanggan agar membeli barang yang jualan kita. Bagi tahu, yakinkan pelanggan ini baik tuan. Ini makanan paling sedap. Ini nasi saya masak begini-begini. Rasa yang paling sedap, tak percaya tuan. Sila yakinkan pelanggan bahwa jualan kita ni baik. Tunjukkan pada mereka. Biar mereka beli dan kita. Yang tak boleh itu, kita tak pernah menunjukkan kualiti jualan kita agar orang membelinya, tapi dengan cara macam mana? Agar orang membeli jualan kita. Diburuk-burukan jualannya orang sebelah. Tuan jangan beli itu, dia kotor, dia kotor. Itu keji namanya. Keji namanya. Berusahalah untuk jadi orang baik, dipandang baik, dianggap baik oleh masyarakat. Bagaimana? Kurangi sifat buruk kita. Tunjukkan kebaikan kita kepada mereka. Bukan dengan cara memburuk-burukan, mendedahkan aib orang lain. Paham ya? Dan bila aib orang lain itulah berjaya ditemukan lalu didedahkannya, sehingga nama orang itu buruk dalam masyarakat, pandangan masyarakat, dia pula gembira. Berapa banyak dosa yang telah dilakukan. Dosa itu sudah berantai. Bukan hanya pembunuhan bersiri saja, dosa pun bersiri. Rantai, macam mata rantai. Satu, melahirkan satu, melahirkan satu. Mencari-cari kesalahan. Itu sudah salah. Apalagi niat awal mencari kesalahan orang itu, yakni untuk menutupi kesalahan diri sendiri. Jangan sampai dirinya ini dianggap buruk oleh masyarakat. Jangan masyarakat tumpu pada dirinya. Karena tak tahu. Karena apa namanya, dia tak mau dilihat buruk. Bagaimana caranya? Alihkan pandangan masyarakat pada orang lain. Yang buruk itu orang lain. Cari-cari kesalahan. Niat pertama sudah salah. Mencari penghargaan orang untuk menutupi keburukannya, mengorbankan orang. Sudah salah.
Mencari kesalahan sudah salah. Setelah jumpa pula menghibahkannya, salah lagi. Sebelum hibahnya sudah mengumpatnya, salah lagi. Bila ternyata kawan yang telah berjadi dedahkan keburukannya itu, harga dirinya hancur, orang dah tak hormat dia, berpunca daripada perangai buruk kita. Kita pula tepuk tangan. Bagus, berjaya aku. Salah lagi. Dan semua itu dosa besar. Inilah yang Nabi ajarkan pada kita. Yang Nabi ingatkan dan diajarkan. Yang bertuah itu orang yang sibuk dengan aib diri sendiri. Walakin na'u bima dhahara lakum min amri. Tapi sudahlah. Tenangkan hati kita. Puaskan hati kita. Cukupkanlah diri kita melihat orang lain itu apa yang ternampak. Oh, orang itu senyum, pada saya salam. Ya sudah, baiklah. Oh, Masya Allah, orang itu tengok, berikan bantuan pada orang. Ya orang baiklah. Nahnu nahkumu bizawahir, wallahu ya'lamu yatawallas sarair. Kita ini disuruh berhukum dengan yang nampak. Allah sajalah yang maha mengetahui yang hati. Umar Karpar berkata, kita pelajari pada siri-siri lepas ya Mas kan ya. Dahulu masa zaman Rasulullah, kita tahu hati orang karena Nabi beritahu, Allah beritahu, oh dia munafik, oh itu pura, kita tahu karena Allah beritahu kepada Nabi, Nabi beritahu kepada kita. Sekarang Nabi dah tak ada, kata Umar. Quran dah habis. Cuma macam mana kita, ya kita berpandukan kepada apa yang nampaklah. Kita akan memperlakukan orang itu berdasarkan apa yang dia nampakkan pada kita. Dia orang baik, tukangnya baik. Ya sudah, orang itu baik. Tak payah. Jangan. Mana tahu hatinya busuk. Lalu cari kesalahan. Dan orang yang mencari kesalahan ini biasanya berpunca daripada perasaan dah tak suka. Bila dah tak suka pada orang, itulah. Masya Allah. Fabihi fahmadu audamu. Dengan sikap orang lain yang kita lihat itu, boleh jadi ia kita puji dia karena perbuatan baik, boleh jadi kita keji dia karena buruk. Oh, perangai dari segi luaran buruklah, nampak pula orang sini. Ya, orang tak baiklah. Karena dia sendiri yang menunjukkan kesalahannya pada kita. Tapi kalau yang dia zahirkan pada kita itu sifat-sifat yang terpuji, ya kita kata orang baiklah. Kita tidak payah berusaha ingin mengetahui apa yang ada dalam hatinya. Atau cari-cari. Jangan-jangan depan kita je. Di luar mana tahu? Allah Akbar. La ala ma ta'lamunahu min sarairihi. Bukan kata dasar apa yang kamu ketahui daripada yang ia rahsiakan. Situ ada athar ya, bukan hadis Nabi tapi athar, ucapan sahabat. Abdullah bin Abbas namanya. Ibnu Abbas. Ibnu Abbas berkata, nahallahul mu'min. Allah melarang mencegah orang yang beriman min ayyattabi'a auratil mu'min. Allah melarang orang mukmin untuk terus mengikuti, mencari-cari, mengekori kemana saja diikuti kesalahan, aurat, keburukan orang mukmin. Naha. Itu asar Ibnu Abbas. Ini saya kutip daripada kitab Tafsir At-Tabari dalam tafsirnya. Baca Tafsir At-Tabari ada di sana. Imam Al-Baghawi berkata, nahallahu subhanahu wa ta'ala anil bahthi anil mastur min umurin nas. Allah subhanahu wa ta'ala melarang kita untuk mencari-cari sesuatu yang tertutup, terlindungi atau ditutup daripada urusan orang lain. Orang lain tidak mau apa yang dilakukan, mungkin kesalahan itu diketahui oleh orang lain. Jadi kita pula mengurek-ngureknya. Jangan. Watatami auratum, dan terus mengikuti keburukan mereka. Hatta la yazharu ala ma satara lahu minha.
Sehingga kalau tak ada orang urip, ya tak akan zahirlah, tak akan nampaklah apa yang Allah telah tutup. Orang tak tahu keburukan kita. Jamaah sekalian, minta maaf ya, bila orang katalah puji kita, bila orang katalah menganggap kita ni baik, apakah betul 100% kita ni baik hanya karena orang kata kita baik? Jangan-jangan orang kata kita baik kerana Allah tutup keburukan kita dari pandangan orang itu. Yakini itu. Orang kata kita baik, itu kerana Allah menutupi cacat, celah, aib, keburukan kita daripada pengetahuan orang itu. Dalam diri kita ini banyak keburukan. Kalau banyak macam mana orang tak tahu. Sehingga mereka fikir kita orang yang paling baik. Yang paling ini. Karena Allah tutup. Jika Allah yang berhak menilai kita, yang berhak memberi balasan buat kita, yang berhak menyiksa bila kita salah, itu pun Allah tutup. Allah tutupi kesalahan kita. Wahai dia berhak. Kalau nak mendedahkan, tak ada siapa yang protes. Dia nanti yang berhak menyiksa karena kesalahan kita. Allah yang punya hak itu pun setar menutupi. Yang kita Allah nak nyiksa orang itu pun tak ada hak. Nak bagi balasan pahala pun tak ada hak. Kenapa korek-korek? Subhanallah. Jamaah sekalian, ada hadis Nabi untuk menjelaskan hadis ini. Saya bacakan hadis-hadis Nabi. Dan hadis Nabi ini rupanya sama lah, lebih kurang pengertian lebih kurang sama dengan hadis Melayu. Dengan hadis Melayu. Bunyinya begini. Hadis ini daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam kitabnya Al-Adabul Mufrad. Bukan dalam Sahih Bukhari ya. Imam Bukhari kan punya kitab Al-Adabul Mufrad. Hadis itu isinya tentang adab, sopan santun yang mesti dilakukan oleh setiap individu muslim. Itu baca, itu bagus tuh. Al-Adabul Mufrad. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Ibnu Hibban dalam kitab sahihnya. Bunyi hadisnya begini. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Yubsiru ahadukum al-qadhata fi aini akhihi." Seringkali lah seseorang kamu nampak jelas, terang benderang. Al-qadhat fi aini akhihi. Kotoran. Qadhat itu kotoran di matanya. Mungkin ada di mata karena kotak sikit. Ya, minta maaf ya kalau orang sakit mata, minta maaf kan keluar kotorannya ya. Atau mungkin apalah, orang mata tertentu apa, hitam sikit. Orang nampak. Seseorang itu menampak kotoran yang ada di mata saudaranya. Walaupun jauh. Walaupun kotor kecilnya. Tapi wayansal jid'a fi ainihi. Peliknya pula ia lupa. Ia tak nampak langsung. Al-jid'a itu keterjemahan harfiah, yakni ranting, dahan atau pokok. Di matanya. Kotoran kecil halus di mata kawannya nampak. Pokok sebesar itu di matanya tak nampak. Hadis ini kan sama dengan hadis Melayu. Kuman di seberang lautan nampak. Gajah di pelupuk mata tidak kelihatan.
Ini apa hadis Melayu yang sama betul dengan hadis Nabi. Saya suka itu. Ya, Nabi telah beritahu. Dan itu sifat yang buruk. Bila kita punya sifat seperti itu, sentiasa nampak kesalahan orang sekecil apapun. Sementara kesalahan sendiri sebesar apapun, langsung tak nampak. Allahu Akbar walillahil hamd. Bak kata orang-orang dulu berfilosofi. Ketika kamu tunjuk orang lain buat salah, kamu buat salah, kamu buat salah. Satu telunjuk jari tunjuk pada orang, 4 kembali pada kita. Itu nasihat orang-orang tua, sederhana tetapi tegas. Tegas. Begitu dahsyatnya, begitu buruknya tabiat mencari-cari kesalahan orang yang sebenarnya tujuannya untuk mendapatkan kredit bagi dirinya sendiri. Kemudian nanti menghibahkannya, dosa lagi. Lalu memfitnahnya, dosa lagi. Lalu seronok, puas ketika orang yang berjadikan kesalahan ini dipandang hina oleh masyarakat. Dosa lagi. Dan dosa beruntun. Bersiri. Betapa buruknya sifat ini sehingga Nabi pernah beri peringatan yang sangat keras ya mas sekalian. Hadis daripada Ibnu Umar, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Hadis ini dirawikan oleh Imam Turmuzi. Imam Turmuzi di dalam sahihnya. Dan juga dinilai sahih oleh Nasiruddin Albani. Lengkapnya seperti ini. Kata Ibnu Umar. Sa'ida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-minbar. Pernah suatu ketika Nabi naik ke atas minbar untuk menyampaikan khutbah itulah naik tinggi. Fanada bisautin rafi'in. Nah, ini yang menarik nih. Fanada, lalu Nabi menyeru bisautin rafi'in dengan suara yang tinggi. Ibnu Umar tak kata fayaqul faqala, tak ada. Nabi naik mimbar kemudian Nabi bersabda, tak. Nabi naik mimbar kemudian dia menyeru. Nada Yunani itu seruan yang kuat. Sautin rafin, suara yang tinggi. Ini tentu perkara yang mustahak. Suaranya tinggi. Apa Nabi kata? Ya ma'syara man aslam. Ya saya coba membayangkan agar Nabi kata begitulah. Kalau faqala Nabi katakan ya ma'syara man aslam. Itulah data kan? Ya ma'syara man aslam lisanihi wa la yutiman. Ini tidak. Menyeru dengan kuara mana? Ya ma'syara man aslam. Dalam matan yang lain, ya ma'syara man aman. Wahai sekumpulan manusia yang telah mengaku dirinya Muslim. Yang telah mengaku dirinya beriman bilisani dengan lidahnya. Lidahnya kata, saya Muslim, ana mu'min. Tapi walam yufdil imanu ila qalbihi. Tapi keimanannya belum masuk, meresap di dalam hatinya. Mana adalah pada zaman Nabi orang yang imannya hanya di mulut. Islamnya hanya di bibir. Iman dan Islamnya tak masuk, meresap dalam hati. Kalau tidak ada, kenapa Nabi panggil? Menyeru seperti itu. Di depan sahabatnya. Sahabatnya pun ada penyakit seperti itu. Dan ini ingatan. Ingatan ini sangat keras. Buktinya Nabi meninggikan suaranya. Apa Nabi kata?
Pertama, la tu'zul muslimin. Janganlah kamu sekali-kali menyakiti orang saudara-saudara muslim. Jangan. Sama ada menyakiti dengan ucapan kamu, tindakan kamu, perangai kamu, apa sajalah. Apa saja tindakan kamu yang boleh menyakiti saudara muslim, jangan kamu lakukan. Kalau bahasa sekarang lagi banyak. Kawan dah lama tunggu. Kawan tu lama tunggu. Ada kereta nak keluar, nak cari parking susah. Kawan tu dah tunggu. Kawan nak keluar terus nak parking. Kita yang datang kemudian pula terus potong. Wah, kawan tu dah menunggu lama nak cari tempat parking. Itu kira menyakiti. Kawan dah lama tunggu, queue panjang lah. Di kaunter bank ke, kaunter post office ke. Atau pas, kita pula potong trip. Sakit. Apa sajalah. Sebab iza itu kan umum, ya boleh jadi berat, boleh jadi sedang, boleh jadi ringan. Makna mesti dielakkan. Itu satu. Bermakna menyakiti atau melakukan tindakan yang membuat saudara mukminnya tak senang, tak selesa. Itu perbuatan yang tidak baik. Akhlak yang buruk. Itulah. Apapun bentuknya. La tu'ayyiruhum. Wahai kamu, jangan kamu permalukan mereka. Jangan kamu aibkan mereka. Tertawakan kau, apalah. Minta maaf, bahasa sekarang banyak cara-cara menghibur ini. Tak macam sekali ya. Walaupun senda gurau itu pada dasarnya adalah harus selagi ia menepati syarat. Tapi senda gurau sekarang ni kadang-kadang macam tidak dikawal. Dengan alasan bersenda gurau, kadang melampaui batas. Contoh, prank. Prank itu mungkin niatnya hanya senda gurau. Tapi kan ia mempermalukan orang daripada orang ramai. Haram hukumnya. Sekarang hukumnya tuh. Prank. Tapi sekarang macam dianggap biasa. Baca nanti, itu sudah ada. Bahasa sekarang, prank lah. Tapi dalam hadis Nabi tak ada kalimat prank itu. Karena prank itu tak ada lah. Tapi kalau dah umum ada. Itu termasuk. Nabi larang jangan. Masa itu semuanya belum membudaya prank ini. Tapi Nabi sudah ingatkan, nampaknya nih 15 abad nanti umatku ini dah menjadikan prank ini sunnah hidup. Rasanya tak puas hati. Apalagi kalau sempena bulan April, hari bulan April yang pertama tu, April Fool tu. Istri diprank suaminya, anak diprank oleh orang tuanya, orang diprank oleh kawan, diapkan kawan yang lain. Malu kawan sekali, malu baru digelakkan rumahnya. Nah, coba. Itu kemesraan ke? Itu senda gurau ke? Itu melanggar hadis Nabi. Halal tu'ayyiruhum. Wala tattabi'u auratihim. Ini. Janganlah kamu cari-cari kesalahan mereka, keburukan mereka. Jangan. Jika kamu mengetahui kesalahan mereka pun kamu tak boleh menghibahkannya. Sebenarnya kamu mesti berusaha menutupinya. Ini pula kamu cari-cari. Apa balasan Allah jika kita langgar larangan Nabi ini? Fa innahu man tatabba'a aurata akhihil muslim. Sesungguhnya siapa sahaja yang mengikuti, mencari-cari keburukan saudara muslimnya, itulah kerja dia. Tatabba'allahu auratahu. Ingat, pasti nanti Allah akan korek-korek
Dan Allah akan dedahkan keburukan orang, keburukannya. Jika kita berusaha mengorek-ngorek, mendedahkan kesalahan, keburukan saudara muslim kita, suatu hari pasti Allah akan dedahkan keburukan kita. Pasti. Itu Nabi yang kata. Bukan orang yang jadi mangsa itu yang akan mendedahkan. Balasan Allah. Saya tak kata hukum karma ya. Sebab itu istilah bahasa agama lain. Apa itu hukum karma? Saya tak tahu. Saya tak gunakan istilah itu. Wa man tatabba'allahu auratahu. Dan siapa saja yang Allah dedahkan keburukannya, yafdahu. Allahu akbar walillah. Pasti Allah akan mempermalukan orang itu. Walau fi jaufi rohlihi. Dalam matan yang lain, walau fi jaufi baitihi. Walaupun orang itu berada di tengah-tengah rumahnya atau di bilik yang paling tersembunyi dalam rumahnya pun Allah akan dedahkan. Maksudnya apa? Orang ini pasti tidak mampu mengelak. Orang yang suka mencari kesalahan orang lain, menghibahkan keburukan orang lain, pasti nanti Allah akan dedahkan keburukannya. Dan siapa saja yang Allah dedahkan keburukannya di hadapan masyarakat, pasti Allah mempermalukan orang itu, walaupun orang itu tak pernah keluar dari rumahnya sekalipun. Tak ada masalah bagi Allah. Bahkan walaupun dia sembunyi di lubang cacing, Allah akan hebahkan, dedahkan keburukan, kebejatan moralnya di hadapan masyarakatnya. Al-jaza min jinsil amal. Balasan itu sesuai dengan perbuatan. Karena perbuatan dosa orang ini mendedahkan aib orang lain, maka balasnya pun Allah akan dedahkan. Dan ancaman Allah ini sangat keras. Bukan orang yang mendedahkan kebejatan, kebobrokan moral kita, tapi Allah sih akan mendedahkan kebobrokan akhlak kita. Walaupun kita berusaha menutupinya, walaupun kita pernah keluar rumah istilahnya, walaupun kita pernah keluar duduk dalam gua yang kita bina di dalam rumah, tidak kan? Ini hadis sahih. Bila Nabi punya peringatan keras. Dan ini Nabi sampaikan di atas mimbar. Di hadapan sahabatnya ramai dengan suara yang lantang. Jika Nabi seorang yang lemah lembut, menyampaikan peringatan dengan lantang, itu maknanya benda ini serius. Gitulah. Bukan benda kecil, bukan benda main-main. Allahu Akbar walillahil hamd. Wa idza kana al-'abdu bi hadhihi sifat, apabila seorang manusia itu mempunyai sifat seperti ini, yakni sifat masghulan bi nafsihi an ghairihi. Sebaliknya sekarang. Jika seseorang insan punya sifat apa? Sifat sibuk dirinya sendiri. Dan dalam hadis tadi kan sibuk dengan aib diri sendiri. Sehingga tidak sempat, tidak ada masa sedikit pun untuk mencari-cari kesalahan orang lain. Kalaulah orang itu, dan ini sifat yang mahmudah, akhlak yang mulia, irtahat lahun nufus. Jiwanya pasti dapat rehat dengan tenang. Duduk di rumah tenang. Tidur tenang. Bahagialah. Wa kana mahbuban minan nas. Dan orang ini pasti akan disukai oleh orang lain. Karena tak pernah. Dalam hal ini betul. Hadis Melayu dalam bab ini, dalam aspek ini betul. Hadis Melayu yang mengatakan, janganlah jaga tepi kain orang. Ini yang dalam aspek ini betul. Tapi kalau orang sudah kita buat salah, kita betulkan, itu wajib. Jangan tepi orang, urusan dia lah. Bau maksiat pun biarlah, kubur lain-lain, itu tak boleh lah.
Kalau jangan jaga tepi kain uang, maknanya ini kita jangan korek-korek kesalahan orang, itu betul. Nanti orang suka kita. Wa jazahullahu ta'ala bijinsi amalihi. Dan Allah akan memberi balasan sesuai dengan perbuatannya. Apa dia? Karena orang ini sering menutupi aib saudaranya, karena sibuk memikir aib diri sendiri, fayasturahullah wa yakuffas alsinatan nas anhu. Allah akan tutupi aib orang itu dan Allah akan tahan. Apa yang Allah tahan? Lidah-lidah manusia lain Allah tahan daripada membicarakan keburukan kita. Subhanallah. Kita ini orang yang masih banyak keburukan. Dan sifat manusia tak suka orang lain tahu keburukan kita, apalagi membicarakan, menghibari keburukan kita. Bagaimana caranya agar keburukan kita tidak diketahui orang dan orang lain tidak mengorek-ngorek dan tidak menghibahkan pada orang lain? Caranya Nabi telah beritahu. Jaga mulutmu daripada menceritakan kepada orang. Jangan suka mengorek kesalahan orang. Nanti Allah akan tutup keburukan kamu dan Allah akan tahan lidah orang lain daripada menceritakan keburukan kamu. Jadi hakikatnya bila Nabi larang kita mencari-cari keburukan lain, itu hakikatnya untuk menjaga diri kita. Karena dengan sebab itu nanti orang lain pun tidak akan mencari-cari kesalahan kita. Itulah maksudnya. Allah melarang kita mencuri. Mencuri itu maknanya kan orang mencuri kan orang menghalalkan hak orang lain untuk kita ambil. Larangan mencuri itu sebenarnya bukan semata melindungi harta orang lain. Bukan. Bukan semata-mata itu. Larangan mencuri bukan semata-mata untuk melindungi hak orang lain. Bukan semata-mata ya. Larangan mencuri itu hanya juga untuk melindungi harta kita yang hendak mencuri. Sebab kalau kita menghalalkan mencuri, menghalalkan mengambil hak orang lain yang masa itu kan menghalalkan harta kita untuk diambil. Kan begitu maksudnya. Tak adalah kalau seorang pencuri merasa berhak mengambil hak orang lain, tapi orang lain dikatakan tak punya hak untuk mengambil hartanya. Ya, tak adil. Situ Allah kata, janganlah silakan orang lain. Nanti orang lain pun, kata Allah, aku akan tahan daripada mencegah keburukan kamu. Masya Allah. Hidup macam itu pasti tenang. Tapi ini bukan benar tak kisah ya. Kalau kita tahu kawan tu buat kesalahan, kewajiban kita pertama, tegur dan nasihati. Itu kewajiban pertama, itu amar ma'ruf nahi munkar. Paham? Kemudian bila kita sudah amar nahi munkar, kewajiban kedua. Kita punya mulut. Kita punya mouth kita tutup. Jangan cerita orang lain. Sudah pakai sendiri, jangan cerita. Dua kewajiban itu. Amma mangkana mutatabi'an uyuban nas. Adapun orang yang suka mencari-cari kesalahan orang, aib orang lain, mutahadditsan biha, menceritakan aib orang lain, musami'an alaihim, seronok pula jika keburukan orang terdedah, didedahkan pada orang lain. Fa innahu lan yuslima man bukti ba'dahu. Pasti orang seperti ini tidak akan merasa selamat daripada kebencian orang lain. Orang lain pasti menengok orang seperti ini benci. Ya apalah perangai orang begini. Jadi orang yang dibenci oleh orang kanan kiri itu kan tak selamat. Dia sudah dapat hukuman tunai di dunia itu. Cash. Dapat balasan di dunia. Sebelum di akhirat. Wa yakunu jaza'uhu min jinsi amali aidan.
balasannya pun daripada sejenis sama dengan amal perbuatannya. Fa inna man tatabba auratin nas tataba Allahu auratahu, tadi sudah dikatakan. Karena siapa saja yang mengikuti, mencari-cari keburukan orang lain, Allah akan korek-korek keburukannya nanti. Wa man tatabba Allahu auratahu, dan sesiapa saja yang Allah korek-korek auratnya, yafdahu, pasti Allah akan memperlakukannya walau jauh fi baitihi. Tadi dalam hadis yang dibacakan, hadis Sahihul Muslim tadi. Walaupun orang itu menyuruh bertapa di bilik di dalam rumahnya, suatu saat keburukannya pasti terdedah juga dia. Bagaimana caranya? Wallahu alam, Allah. Bagi Allah tak ada benda yang mustahil jika Allah menghendakinya. Wa'iyadzubillah, tsumma na'udzubillah. Jamaah sekalian, bolehlah kita simpulkan min anfa'it turuq lisaddi babil ghaibah. Ghibah itu dosa besar. Semua sudah tahu. Ghibah itu dosa besar. Salah satu jalan, cara yang paling berkesan untuk menutup pintu ghibah, ghibah dosa besar. Bahkan itu pintu untuk melakukan banyak dosa besar. Salah satu cara, salah satu jalan untuk menutup pintu ghibah, yakni mengamalkan hadis ini. Sibukkan diri kita untuk mencari di sini dan membetulkannya. Allahu Akbar, rupanya saya ini belum betul buruknya. Kenapalah aku ini? Belum ikhlas sangat. Kenapa aku masih pura-pura dalam beramal? Itu kan aib. Loh. Orang lain pikir aku ini dermawan, sebenarnya aku ini loke. Orang lain mungkin pikir aku ini adalah pemaaf, tapi sebenarnya hati aku ini pendendam. Setelah dia dapat mengesan kekurangan dirinya, lalu berusaha untuk memperbetulkannya. Sehingga masa 24 jam, tak ada yang berlalu walaupun sesaat, melainkan sibuk dengan mencari kesalahan dan berusaha membetulkan. Bila itulah yang kita lakukan, pintu hibah ini akan tertutup rapat-rapat bagi kita. Falau insaghala al-insan bi'aibin nafsihi anit tafarruhi li tabu'i uyubin nas. Kalau seorang itu sibuk dengan aib dirinya daripada mencari kesalahan. Lakaffa an a'radin nas. Wal wuku' ghibah. Ya pastilah terhalang dirinya daripada kebencian orang, daripada terjerumus dalam ghibah, dan lain sebagainya. Seperti mana ada satu ungkapan yang sangat menarik. Ada satu ungkapan yang menarik. Min sa'adatil mar'i ayastaghila bi uyubi nafsihi an uyubi ghairihi. Ini bukan hadis Nabi ya, ini satu ungkapan Arab. Min sa'adatil mar'i, salah satu daripada kebahagiaan seseorang itu ayastaghila bi uyubi nafsihi, menyibukkan diri dengan aib dirinya sendiri, an uyubi ghairihi, daripada sibuk mencari-cari aib orang lain. Jamaah sekalian, tetapi realitinya di masyarakat kan tidak begitu. Orang biasanya akan suka bila dirinya ini dipandang baik oleh orang lain, sementara orang lain dipandang buruk oleh orang lain. Dalam artinya biasanya ada orang suka dirinya dipandang baik oleh masyarakat,
Dan orang lain dipandang buruk oleh masyarakat. Sifat itu sentiasa ada menjagati seseorang. Sentiasa ada. Ya, mudah-mudahan kita terelak. Dan bila berjaya, dia gembira. Bagus, bagus. Sekarang tengok habis nama dia. Hancur nama dia. Baik, jamaah sekalian. Ada satu perasaan yang memang tidak boleh dielak lah. Perasaan seperti ini tidak boleh elak. Saya tak tahu mungkin jamaah yang lelaki pernah merasai lah. Saya mengalami dulu masih boleh lari laju-laju lah. Masih boleh lari laju-laju. Ya mungkin 20 tahun dulu lah, 20 tahun dulu lari laju. Saya kuat main bola. Di Perak, kerja di Perak, di Pahang. Dia petang masih main bola. Yang pelajar-pelajar yang lebih kurang sama umurnya waktu itu kan. Hampir tiap petang main bola. Lawan kadang-kadang dengan mana lah bola, pernah lawan dengan klub-klub mana. Ya kelas kampung, ya seronok. Dalam permainan bola, dan itu hampir sampai sekarang. Bila kita main bola, pasti kita seronok. Pasti kita seronok jika pemain pihak lawan ini melakukan kesalahan dan dapat hukuman, dapat kad kuning ke, kad merah ke, melakukan kesalahan di petak penalti, kemudian kita dapat penalti kick, soraknya luar biasa. Kawan buat salah, kita sorak, kita happy. Kawan dihukum, kita happy. Itu dalam permainan bola. Itu susah tadi. Tak adakah yang simpati? Kita main bola lawan bola, kawan pula dapat red card. Ada kita simpati. Alah sedihnya aku, musuh kita dapat red card. Dihalau keluar. Sekarang tinggal 8 orang. Mana? Bayangkan aja main. Apalagi kalau sampai peringkat World Cup. Mesti happy ya. Itu bola. Susah nak dielak, susah sifat itu. Tapi bahayanya, kalau sifat seperti ini melekat dalam diri kita, lalu kita bawa ke dalam masyarakat, ini hancur kita sebagai orang Islam. Ya, kalau dalam main bola itu istilahnya namanya permainan, yalah. Memang susah nak dielak. Kalau pihak lawan buat salah, kita gembira, pihak kawan dihukum, dapat hukuman, buang tegur ke, dibuang padang ke, seronok. Tapi kita takut jika sifat yang seperti ini pula, seronok tengok orang lain dihukum, seronok tengok orang lain susah, terbawa-bawa di luar padang. Itu bahaya. Sangat bahaya. Apalagi sesama Muslim, padan muka. Ini jadi bahaya kita. Tapi realitinya masih ada. Lihat sajalah. Dalam dunia yang sangat-sangat kompetitif seperti sekarang ini. Dalam dunia perniagaan. Minta maaf dalam dunia politik. Ketara sungguh jamaah sekalian. Ketara sungguh dalam dunia politik. Walaupun di negara OIC. Walaupun negara di OIC. Coba. Dan Nabi memberi peringatan 14 abad dahulu dengan suaranya sangat tinggi dan keras. Dan ini sebetulnya bukan penyakit remeh. Ini penyakit kronik jamaah sekalian. Karena bila orang sudah punya kebiasaan seperti itu, ya ini kenapalah orang suka mencari kesalahan. Ini kaitannya dengan jiwa. Ya. Dari segi psikologi jamaah sekalian, orang ini sebenarnya sudah parah. Termasuk orang yang parah penyakit. Saya tak sakit jiwa ya. Apa dipanggil ya? Takkan sakit jiwa. Ya. Dari segi psikologi ini teruk. Orang seperti ini biasanya dia merasa dia sedang merasa insecure. Merasa tak selamat, merasa tak aman. Gitulah.
ketika seseorang mencari kesalahan orang lain, sebenarnya ia merupakan bentuk bahwa dia sendiri merasa tak selamat, insecure. Jadi bagaimana cara untuk menutupinya? Ya, carilah kesalahan orang lain. Saya sebenarnya orang tak baik. Saya ini macam manalah kalau orang tahu saya ini orang tak baik, saya ini jahat. Malunya saya. Itu namanya perasaan insecure ni dari segi psikologi. Nah, cara untuk menghilangkan rasa seperti itu, elok dedahkan kesalahan orang. Biar masyarakat tumpu pada dirinya. Sehingga dia sendiri selamat, tidak jadi perhatian masyarakat. Masyarakat sudah terlanjur. Bahaya tak bahaya? Orang sebenarnya minta maaf, apa yang terletakkan sakit jiwa. Ya. Mana dari segi psikologi memang ada yang tak betul dalam jiwanya. Wa'niyadzubillah. Atau mungkin juga merasa terancam. Orang yang merasa position dia terancam, kedudukannya terancam dalam dunia politik, dalam dunia perniagaan. Ya tengok ni dalam dunia politik. Bila seorang itu merasa terancam, dunia tengok. Korek kesalahan dia itu. Itu kata pakar psikologi ya, bukan pakar saya ya. Saya hanya membaca apa ulasannya. Jadi kalau seperti itu, jangan-jangan sekarang ini ramai orang sebenarnya mengalami masalah dari segi psikologi dia. Walaupun tubuh badan jasmaninya sehat walafiat. Matanya sehat, bahkan terpakai spek. Telinganya bagus, mendengar. Suara semut pun dapat didengarnya. Gigi, alhamdulillah, masya Allah, kuat belaka. Masih boleh lari sekian kilometer tiap hari. Bangga rasanya boleh makan itu, makan ini, macam. Tapi lah jiwa seperti itu, coba. Tenang ke? Kan banyak kan akhirnya. Serang. Oh dia itu. Itu sebenarnya, itulah. Merasa. Pertama tadi tidak merasa lama. Takut orang lain mengetahui kesalahannya. Masyarakat elok aku datang pada orang lain. Dan itu bahaya. Merasa posisi dia macam mana kan. Saya akan hilang sekian. Eloklah. Biar orang lain mengutuknya, membencinya. Sekurang-kurangnya puas hati saya. Bila orang ramai membenci dia, walaupun mungkin aku kehilangan kedudukan. Kehilangan kedudukan itu ya mas sekalian, sakit. Sangat menyakitkan. Ditambah lagi jika masyarakat memandang orang hilang kedudukan itu hina. Jadi macam mana tuh? Atau bila kita sudah berada di atas, karena kita takut, khawatir kita jatuh, karena banyak orang yang nak ini, kita lah. Kita giring, kita arak masyarakat. Agar dapat melihat, uang ini orang tak betul. Orang ini, akhirnya selamatlah kedudukan kita. Subhanallah. Atau mungkin kata pakar psikologi ini yang bahaya. Dalam diri orang itu sudah dipenuhi oleh energi yang negatif. Dalam kita ni kan konon lah ada istilah, ada energi yang positif, ada yang negatif. Yang positif yang baguslah, ya, sentiasa berfikiran positif, ya, positive thinking, sentiasa memaafkan, seronok buat yang baik, gelisah buat yang jahat, itu positif lah. Tapi kalau hati, jiwa sudah penuh dengan energi yang negatif, jangan-jangan ini. Itu susah nak mengobatinya. Bisa mengobatinya. Sehingga dia seakan-akan punya hak untuk menentukan, untuk buat seperti itu. Melihat aib orang lain, melihat orang lain aib orang lain, macamlah berlakon macam malaikat pencatat amalan. Kiraman katibin. Ingat dalam Quran kan ada wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin.
Sesungguhnya ada bersama kamu itu malaikat-malaikat yang menjaga. Mereka malaikat yang mulia sentiasa merekodkan ya'lamuna ma taf'alun. Mereka sentiasa mengetahui apa yang kamu lakukan. Begitu dalam surah Al-Fitar. Malaikat kan sentiasa catat. Ini salah, ini betul, ini. Melihat orang lain seperti layaknya malaikat. Ini salah, itu salah, ini salah. Siapa kita? Boleh berlakon macam malaikat pencatat amalan untuk orang lain. Tapi melihat dirinya, merasa orang yang telah dijamin oleh Allah pengampunan baginya. Ada kan orang yang Allah sudah beritahukan bahwa dosa akan diampun? Sungguh pun belum buat dosa. Ada kan orang yang dosanya telah dapat jaminan pengampunan daripada Allah walaupun dia belum buat dosa. Siapa dia? Ahlu Badrin. Tentera Badar itu Allah telah beritahu kepada mereka. Nabi sendiri bagi tahu. Ketika Umar ingin minta izin pada Rasulullah nak membunuh Hatib bin Abi Balta'ah karena mendedahkan rahsia Nabi nak Fathu Makkah, dikirim surat dikejar oleh Ali atas perintah Nabi. Nabi siasat dan dia mengaku. Umar minta izin kepada Nabi. Penggal saja leher munafik ini ya Rasulullah. Da'ni adrib unuqah. Rasulullah, biarkan aku penggal leher orang ini. Apa Nabi kata? Umar, jangan Umar. Kenapa kamu? Dia ada munafik ya Rasul. Oh jangan Umar. Mayudrika apa yang memberitahu kamu macam itu? Kenapa kamu segera nak bunuh orang ini? Kamu tahu tak? La'allallaha tala'ala li badrin. Dahulu Allah Subhanahu wa taala telah melihat kepada hati Ahlu Badar. Tentera Badar ni hatinya sudah sentiasa dimonitor oleh Allah. Dan Allah tahu apa yang akan berlaku. Hari ini, besok dan seterusnya. Allah berfirman kepada mantan tentera Badar. Apa kata Allah? Sabda Nabi, "I'malu ma syi'tum." I'malu ma syi'tum. Fahadha alladhi jara'ahu. Ini dalam Bukhari itu. Wahai tentera Badar, buatlah apa yang kamu suka. Buat saja. Maknanya bukan suruh kurang ajar ya. Ahlu Badar ini walaupun dia buat salah, terlanjur dan Allah akan ampunkan. Karena mereka digerakkan hatinya untuk mohon ampun. Dia salah, dia punya cacat celah. Tapi segera sadar dan kemudian dapat pengampunan. Jangan kita belagak macam tentera Badar. Kepada diri sendiri, buat apa saja pun tak kisah Allah ampunkan. Kesan saya kan sikit, pasti Allah ampunkan. Wah itu belagak macam ahli Badar. Tapi bila kesana orang lain, berlakon macam malaikat pencatat amalan. Macam mana ceritanya? Melihat dirinya macam, aku ni termasuk tentera Badar tau. Walaupun aku banyak salah, Allah ampunkan. Dari mana kita tahu itu? Sedangkan melihat malaikat, menggunakan kacamata, melihat kesalahan orang lain, melihat kesalahan orang lain, menggunakan kacamata malaikat. Salah. Seakan-akan ditugaskan oleh Allah untuk sentiasa mengikuti, merekodkan kesalahan orang. Allahu Akbar. Ini orang yang paling susah ya, paling susah. Mudah-mudahan jemaah sekalian kita dapat manfaat daripadanya. Ingat ya, Nabi memberi peringatan dengan sangat keras di atas mimbar, suara yang kuat, yang lantang, agar umatnya menjauhi sifat suka mencari-cari kesalahan orang, memburukkan orang. Kalau tidak, Allah akan balas dia. Suatu saat Allah akan dedahkan kebubrukan moralnya yang selama ini berusaha menutupinya. Walaupun orang itu menyuruh bertahun-tahun di tengah-tengah rumahnya sekalipun.
Wal'iyadzubillah. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr. Illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.